Duek hampa, teungoh meukira-kira aspal droe na, kalon ék kira. Na bak Kapolsek hampa. Jadi spek jih kiban aspal nyoe? Spek aspal nyoe kiban, Bang? Padum senti lah nyang pertama? Ketebalan jih padum senti? Kiban lagèe biasa nyan. 6 senti, nyan sesuai ngon spek. 6 senti. Jeuet lôn kalon ram tu. Jeuet lôn kalon ram jih. Jeuet lôn kalon buku spek jih dari PU. Nyoe Teungku Sani dari DPR Raja Lima. Ha, yang pertama meunoe lôn nak tanyong lé padum senti, 6 senti. 6 senti, nyan sesuai ngon spek. Meunyoe neujak kan berarti untuk meunoe, nyoe ilôn mewakili daripada masyarakat khusus jih Babah Krueng inoe. Pertama, neumé rab-rab nyoe meunyoe jeuet, mangat meyakinkan. Nah, bang. Yang kedua, nyoe aspal nyang neumé keunoe bèk aspal gorengan sagai, neulheueh sagai, nyoe hana di keu nyoe cerita. Aspal beutôi-beutôi aspal. Ya, nyoe hana cerita lagèe nyoe. Nyoe ék kira nyoe, hana payah tasôk batu pacok ngon ujong akhé kelingking ék takira. Ha, nyoe hanjeuet lagèe nyoe cerita. Ilôn hana lôn teupeue beureukan, ureueng nyoe ka geujak keuluhan bak lôn, termasuk na Pak Kapolsek Pak sajan lôn. Ramé kamoe dong-dong Pak. Ha, keu bukti enteuk jeuet neukalon. Neupeugah enteuk bak tuan bos, bak bang, peue kheun, Bang Boy. Lagèe nyan keuadaan jih, meunyoe hana bèrèh lom, ka keuh bèk ilèe neulanjutkan nyoe, payah beubèrèh tanyoe. Bèk sampoe enteuk timbul keusenjangan ureueng droe ngon masyarakat inoe. Hana cerita lagèe nyan. Ya, bah. Ya. Ya, kiban. Kan, ilôn hana lôn dupat pat igoreng aspal, nyan urusan droeneuh order nyan, urusan droeneuh inan, kemudian ureueng droeneuh nyang masalah, kamoe inoe teurimong bèrèh inoe. Ha, pokoknya beubeutôi-beutôi. Meunyoe neupeugah nyoe hana beutôi idéh di aspal.